Dengkriner Kep All India Congress Social Organization AICSO Mahang Ketek Arni Ketalon. Kechengsi Kalitang Aroti Terangpi Memorial Summer Cricket Knockout Tournament 2026 Sangdung Kiti Kepathu. Chokihola Higher Secondary School Principal Dr. Ranjit Ronghang Lapen Diopani College Principal Boson Rong Paratumapan Special Social Service Award Kachepalong. Pini adab birta long pen kado kavya phantame adab kemia kardom nang pazuriklo. Tangte pini adab birta juitha. Jakhong ni phai kep surihini rengkora trokarni dipu lurulangso CTM Club asai hemalong ingdengkriner kep ke som arani ke talon pon pedolo. Labang somai AICSO Karbi Anglong District Committee Romai Phu Rajesh Timong Pen Maichari Ponsi Boloning Ti Kongchunbang AICSO Karbi Anglong District Committee Hin Pen Meke Phalam The Jaipon Anpar Dakacho Phapon Alusia Tuma Phanta Pachinia Por En Ponlo Sonsi Mayalong Aluhi Sarpoman Peng Pen Kachitong Dun Vidya Singh Rongpi Abarim EMKAC Lapen KADC Siamai Phu Barim Lapen Thu Bongso Lekte Chunbang KADCC Jameson Timung Chunbang KADCC Lapen All India Congress Social Organization Karbi Anglong District Committee Klembang Phu Bang Phiatum Chitong Dun Si Mayalong RDP Dun Labang Somai Longpen Karbi Anglong District Committee AICSO Aro Am Suse Jakong Horang ke Pangtang Pon Thujia Parman Setame Arsik Jitalam The Chethanchi Mom Pen Chingwai Pon Pedolo Organization dan menghang tu pasal boleh berubah satu pun. Kalau tumpai nak tu si program yang tak ada kena pasal nak tujuh ajar pun. Si misalnya skim tu dulu boleh. Komanya komanya sungguh dulu. Pasal orang mana si pening dulu telah ni, tapi job berapa time ni, di orang berapa time ni. Pasal macam itu kerja kan ni, kalau ni pun macam. Jadi macam ni pun. Setelah suci time lah, so kan si Nomor menu kita tak mana ni, orang orang side mana pun jadi, hak macam ni kan jadi betul. Tuan kita jadi macam mana betul. So NGO pe, सरकार का सरकार का मां people है. अब इधर पुराना सो है तो फिर से तो ना तो हमारे मध्य ना people सो, ना सरकार का से कम तो, लागा people सो. लालो मैंने मके, तो सो में पक्का से वो कुछ लगे. Lines pasal law sebang efisiensi bajar pura peramal ni, dan kalau lang tu pam puala ready dulu sosial ni bangke kongres menjadi soal kongres join lo masih non market tujuan pun ada cocok celang kumat tulis set form misalnya kumat itu usul dan seperti mana masih la sosok masih dengan klub berbongo masih di pampang kerja pun peglo masih vice president transfer ini kongres karbon masih ni dia propose kongres lo lanjut pada sosok klub belum terlalu si kalau pun teh alang tu panggil cerita hello non Karbinglong Thomas Council long dibong deputy chairman kita kali itu mani sepuluh abjit pro bangke abjit pro ke sambil tongbong kami ke tong dalam people lo pun ideology masih ceprek dah ni bang taplar ayat lah hong bangrum pun teh KACEM Richard Tokbia Sarpia Menpen Malong Atharia Tumpen Chepatir Piponsi Kechengsi Karlitang Aroti Tirangpi Memorial Summer Cricket Knockout Tournament 2026 Aparman Dipu Golf Boys HS School Pathua Klamalong Kedamtang Jakhong ni Phai Isir ni Pen Pangcheng Ponsi Kado Kabe Team Plike Patumpen Pathu Ponsi Jakhong ni Phai Keparnian ke Angdung Kiti Low Budget CC Pen Veterinary CC Atum Angbongsi Pathu Ponlo Son se angdung kiti pathu chengche prang Karlitang Aroti Tirang Pia Phat Kachiki Momelur Asopo Mate Aluhi Sarpo KACEM Education in Charge Richard Tokbia Sopo Akibi Sarbong Tokbi Lapen Adonara Patum Pensi Kachiki Momelur Kai Pono Laso Hutmalong Athare Cricket Team Amaipu Sinja Tiso Pong Chunbang Rahul Singaratum Pensi Aluhi ke Pachinia Lamthe Thampon Bangso phi ke pathua team ka chitong duna tumaphan alusia tumpen kardom chipi ponsi asopo mate KACEM Richard Tokbia hinpen cricket bat pen ball theng ponsi angdung kiti mate final match ke pathu pangcheng ponlu
Low budget CC atum kecheng C bet odd C over 6 4 ball 8 wicket pen run 70 an theng ponsi target 71 an pi ponlo. Hapu veterinary CC atum ketheng kachiting pi kajok wicket pli la pen 5 over ball 2 pen C run 71 an theng pen chipa high pon dead look. Hapu man of the match Hari Bahadur Chauhan si chipalong dun look la pen players of the tournament Naman Singh Best Batsman Tournament Kai Chesong Rong PC Chipalong Dunlo. Son Siang Dung Kitia Long ke High Veterinary CC Atumaphan Trophy Lapen Suri Phoke Batangka EM Richard Tokberry Deng Pen Pajer Ponlo. Lapen Kerema Team Low Budget CC Atumaphan Trophy Lapen Suring Kora Photangka EM Kadom Terang Piari Deng Pen C P Pajer Ponlo. Bangso Kecheng C Kalitang Aroti Tirangpi Memorial Summer Cricket Knockout Tournament 2026 upon Dim Klong Kepek Apot Dipu Golf Boys HS School Principal upon Tame Malong Athare Cricket Team Atumpen Perang Kepen Kepache Thengno Foot Kachuro Pajirpon. Aroti Tirangpi American Cricket Knockout Tournament Tarik isi pen July 1st one ipen pancing posi pinian ke final ending kono Malong Athare organization team apan kiru pilo lantum organize pami pen thang ma pin pini final bangke itung veterinary club lapen low budget club angbong pathulo lapen mission pen latum pathusi pini ke team ke champion ke veterinary team si pini polo runner up bangke low budget atum si Nasi langtum both team pasamini hinten congratulations pilo pen Malong Athare a team atum afan akiru pilo on behalf of itum family pesta churul Choro parpilo pininang itum kecapadu pen mida bitum tum nang itum na cetong numpon itum Malong Athare hinten nang itum choro parpilo pinibai itum samjin met pen junpon lo labang so kecengsi karlitang atau titerang pi cricket tournament knockout labang so penenga sengkani tumbang pajutpon pamilo si choro parpilo pen pini labang so ang dungki tialong alang itum family tami alang itum nang cetong nun lablo ning cing sampiglo itum hin tami itum man kedo karbelo itum mas council IM sa Richard Togbi alang itame nang cetong nulo alang li payment pen sini itum labang so tournament kibi pon lo labang labang so long karbelo itum mas council nang cetong nun ni kadom terang pi IM lo ICDS in charge karbelo ton mas konsilang kami nang cetong nulo sontak tak penana aluhi ton nang cetong nulo kasi churo parpek lo nitum labang so tournament ki bin tum chebong chingchek ave laben deme kebeng e panta velo mesen me pen chunpon long lo lasini tum ningarong pik lo kasi churo kang tung labang ni tum bangke to be hema family tum phan ni tum Malong Athare hin penta alang litum lapan ke matha ke me obi ke tum phan so se paching thu nang tu labang so ning ke me pot karbeng long tame an so se hela na paching thu nang pula so ning ke me pot le tum hin deme churo parpek lo Asik kebang jilang kami nitum Malong Athare pen bangke an ke nitum bori ponji kebang ni ubi ke nitum han khela hin nitum ngan ke nitum uthu ponji kasi lahen lo nitum Malong Athare pen chuning dige karbeng long ke thekere tum tame nang tum tanang bar no labang so khela lo tokan mu ke doan tum tame tum nitum labang so khela bilo tenang nitum tame nang bori no nitum tame nang bori dun ko kasi lahen lo nitum Malong Athare hin pen ke chuning dige tung ke lapen nitum timat Hantamini li choro parpik lo alang litum cepaduk pi bente alang litum cepaduk aja ni si pini labang soang dengan tamin litum kicun lo kasi lain lo nitum mahin pen rat kapan litum ke pacini pun kangtung ke natum lap pini na sonar ni anitum kadung ave tima bangke labang ke no namai to lakhan ni bange kamu ni ke cini teng ke tim thongkep rapo ke dulu lapini finalan bangke kasi alang litum tami aning samjin pen nong itaminang chodeng nulo laban tikiun itum tami alang litum ning nangol ponpe alang litum remdeps tami alang litum nitum panang churu parpi asi kaduga be labang so atimal labang so atima tum hade litum Malong Athare hin benda churu parpi alang litum nang join dun opot labang so khelalong alang litum nang gen dun pon nitum hin benda churu parpi lo la hello la pen champion dum phan ko an lo kepi labang so nito champion atau man kipi labang ke suri poket labang te runners up lo lalu tumai 25,000 nitum kaduga be 75,000 sini tum alang tum hanong ipatik pon lo labang te match of the series do la hanong ita nitum patik pon lo la sini tum tipon adon thu chodo pon thulang
nilitum labang so malong thare pen pate pi konsepni ki nang deng mate ang doi pi pachul pon pame long lo asona thak se nitum tengne ponnu mate tengne ponnu ne athe labang so nitum dak labang so a tournament mate kachi pate bi ponji ning le hang uitame ground mate field le ave putu nitum la dak kichun hang da une de son lasi nitum ki choro pon kang tung lake hilary terang sar hilary terang principal Difu Gop Boys Higher Secondary School alangli phan choropon petene tum nedai do kokji athe alangli hin pen despite mane hola kopula 15 August di lada nangli lo nangle tebok head lo lanang bong itamini tum phan ground nang PC nitum alangli panjigi thanse nitum phanang elo lo la sondak thak nitum ahin pen ke klempon thekela kachrap dun thekela pohilo nitum la phila lom ter PC pesam mate kupene plastic e chat bong chat la son hadi lason pensin itum ke bangthira sai deng ponsi hil bang non bang ke klar muchera son si chethek bon long lage athe eme thang along ri eme thang long pa che pangthir pon lage eme thang pensi cheng pon nang ji mate ili long tame akudo lan pensin itum alang li phanta gran nang ke lot nikyap tari ke si pen pini tari ke ban nang ke lot pon itum alang li pan suri suri kadom pajir pon ke bang ji lang aning kan ta kadi ta ruti terang piamen pen di aphan akimang do lang nil tu makemang kemang ke do lapen themu chat mate juntu family alang tu family hin pen ba adon rap pen jong si chirap chitu ka do ko ni tum phan alang tum pana kemang do lo pote nil tu malong thare hin pen ke tum ke welcome mate ready lapini ke hai don tum amen lapen ke patu tim ni tum amen nang dithan pen ikima angdung kitilong nong e palong la ke kecing siang deng kecepai pon mate champion lake di veterinary club pen lo cricket club la sondak taxi adun thonong e mane mate runner up chepalong pon lake low budget atum la team hini tum sitame cricket ana thuke team hini tum sitame ingtang krengkrang mate anong sitang klong atim tum sipini angdung itilong ke cepate pon ke hai atum bang kona ran pen si hai pen ikang nang dithan ikima target hai target lage toxic cap raisi mate 71 latum lanaran pen si latum target bonai pon si latum low budget atum tum phan atum parem pon Lakhain ko rapho nilip MSC constituency ka palo nongnam ka chethang klong Chokrihala Higher Secondary School Principal Dr. Ranjit Ronghang aphan lapen Diopani College Principal Boson Rong Pharatuma phan Public TV Assam Portal News ama hang ke thek ningkan phoki chokarni nongnam ka chethang klong thek ser lapen manpeng ke do nilip pen bang hinia principal atuma phan Special Social Service Award anong e jakhong chiklo ni phaisir keparni pi pajir pon tanglo Karbiang long pen nong nam kachithang klong manpeng ke do lo ke than kachipaduk kachipa ningding mesen pen nili pahawar pen banghini Chokihula Higher Secondary School Principal Dr. Ranjit Ronghang aphanta pininga ningkanang bongsi pini pen soni an award pi pajir pon longlo Pinpur dame Dr. Ranjit Ronghang alangli ke Karbiang long pen ke charlie hin ke ong nai bang phupusi hok nangji athema alangli qualification la hai henlo BSc, MAC, MA, MCom, MPhil, MSW, PGJMC, PGDCA, B.Ed, LLB, PhD. Nili pahavar chot kali Karbiang long angkang pia longta Dr. Ranjit Ronghang ason ke charlie qualification ke ong ke alang lisi ke cheng silo pu hok pon un. Ke damtang vosik ni pai inkore ke thom arni KAC Foundation Day arni Special CEM Award anong e pipon. Loke than aning ke me manpeng ki pithek alang lilong Charlie Donangji do piklang puthot Public TV Assam alongta jakhong po ni phaisir kep arni Special Social Service Award anong e pipon thu tanglo ningka ni sivet ako award hini sose longpon lo Hapu Diopani College Principal Boson Rongpharta kedamtang Guwahati Rong Sopialong Vosik ni phai Troxiani News Darpana Hinpen Best Educationalist Award Longpon lo ako puthot jakhong po ni phai sir keparni Public TV Assam Hinpen puthot Special Social Service Award anong e Chepalong Ponsi ningkani sivet ako award hini Chepalong Ponsi Koilamatia Hawaralong Award ka Chepalong Chengabang Phupusi Phurki Molong Boson Rongphar phan Amen Tokpon tanglo
ke pi ke pajir ke claim ke dam ke me joy ni piniar ni an keng kam ki mi che jor pon bomlo arni sivet pen ni li pahawara long pen man peng ke do long nia principal atum thedung aman mate award long dun si ni li pahawara phan la pen karbiang long aphan nong me evan pilo ningarong ulo ningkan surinira ngkora trok ke lakiar bisnili cimatha baca lakha ponlo kinam tang news terpan ben lepan best education is award kan pipon lo pen pini tarik sir kep Julai surinira ngkora trok bang pini bangke special social service award si public TV Assam tumpen lepan nong inang pipon lo ningarong lo rada sai ke klem pubang ke award bang ke long chengson lo bihek pen penangan rada sai klem lo rong ke pangthir ne ha rong to war ke kangram pene ke pan punon pene tuition ni chathan punon pen pene prang ke pene pela chomkan ta ha chujun chuku ta ha jela son pena rada sai ke klem long dulo pen to logo charlie mani perum felicitation program punon pen pene pot bangke ni ha bihe ke claim pen nampang bangke na ke recognize suppose choro perfect lo ningarong ulo ile farman liliam tum farman karbi khaya farman la pen jitu arlo kolamati ni le farman la som nong e kilong ke nili kamatha bangke ana na resume la pen ral resume si long pon lo pesili chila khapam ok ta hok lo sir ta kolamati a hawar ke la puson nang lison award ke long thidung kidam tang an nili the nong lang lang dam pulang che nang li si ladak bang ke kiteng si poson si nili pudam aso puthak nang ni pilu pi ke nili kamatha bangala lo dak kolamati long missionary dimpen punon la pen ral tum punon anam kadang pi pin pen ahir jumelo kusili chila khadam lo non dak kepe phihu dim bustame non magal logo charlie na aprang kon bomlo high school humpli dolo so si results ka miu la pen apartame rara kam ke claims ta mem rara tum ning chirum pipi ning chipli po chipli seroi po dak non bojar ta me misana bojar long lo dak bristi de long da me long lo hospital long lo school henta non hostel la kimbong lo ro patta bandre wa long lo penan pu phangchero to wa me claim pu la sin jo la so alahin lain pen ke charap seroi pen ke claim pen si ahir jumi ke long si la bang sola ahir pela award bar le long si le churu rat pen ta ahir jumi ke long churu perfect thank you tang te pini ada babirta bangke kangtoniklong kadoka betame 2 me thak me kurwang tru